mengaji awak, tapi kadang awak terjerumus juga pada itu tu kadang. Karena kita memang awak mendengar, membaca, itu terpaksa ikut kepada apa komentar yang berlaku. Kita memuji Allah dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dengan izin Allah kita bisa duduk di tempat dan di majlis yang mulia ini, di hari yang mulia, di tempat yang mulia, di bulan yang mulia, di saat melakukan ibadah yang mulia yaitu puasa. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, Allah wafatkan pula kita dalam keadaan mulia, amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam ke Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawatu Rabbi wa salamuhu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita Kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad lil Imam Zainuddin Al-Malibari rahimahullahu taala. Masuk babul ghibati, babul ghaibati, ghibati, bab tentang masalah ghibah. Nah, kalau sebelumnya minggu lalu tentang hendak tekanan kaji marah, bab tentang marah. Hari ini bab tentang ghibah. Nah, ghibah, ghibah tu apa yang ghibah tu? Jangan menggibah juga kecil orang kan. Nah, ghibah tu bahasa Arab itu. Sebenarnya ghibah itu sesuatu perkara yang jauh, tu ghibah. Ghaib, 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 yang nak nampak. Nah, ni yang nak nampak wak cerita tu menggibah wak namun. Tapi kalau di muka orang tu wak cerita buruk orang tu tak ghibah lah namanya, tu dah lain namanya tu. Tapi ghibah orang tu jauh wak ceritakan keburukan orang tu menggibah kita namanya. Itulah kata orang dulu tu, jangan menggibah juga katanya. Memang kebanyakan daripada yang terkena penyakit ghibah tu minal mar'ah, perusi, perempuan. Ya mungkin dulu, kalau kini tak ada beda nampak dah wak. Sama saja gini. Pedusi menggibah lebih parah lah menggibah laki-laki boleh. Jadi memang syariat dulu Nabi mengatakan, mungkin di zaman Rasulullah, mungkin laki-laki di zaman baginda Nabi tak ada sibuk ke situ tu. Ini sibuk macam mana mencari nafkah, sibuk dengan perang, sibuk dengan perjuangan Islam, sibuk dengan mempersiapkan strategi perang, sibuk yang lain. Jadi tidak sempatnya menggibah tu. Itu laki-laki di zaman sahabat Nabi. Makanya banyak mengurumpi itu orang pedusi. Duk siko cerita, duk siko bercerita. Laki-laki kini perang tak ada orang. Sibuk untuk atur strategi perang tak juga ada orang. Jadi terpaksa apa ni? Menggibah. Kemudian apa bahayanya ribah ni? Apalagi ketika pil caleg petang kau, pil pres kau dulu pil kada leh. Itu tak ada ni nak menggibah orang. Tak ada ni nak menggibah. Iko salah kalau sianu tu nya boleh ikut. Kalau sianu tu itulah ribah nama tu. Sianu tu nya nak sabit buruk orang. Dimulai dengan ayat oleh Imam Zainuddin Al-Malibari, qala dalam surah Al-Hujarat, ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Hai orang-orang yang beriman, orang-orang beriman yang diimbau oleh Allah Ta'ala, ijtanibu, jauhilah dirimu, katsiran minadh-dhanni, daripada memperbanyak zon. Zon ko sangko, itu mulai dulu tu. Wasangka apa tu? Zon, buruk sangko ke orang, hati-hati. Itu mulai ribah tu. Buruk-buruk sangka ke orang, itu. Makanya Nabi selalu katakan apa dalam riwayat hadis itu, ittaqu mawdi'a tuhmah,
takuti tempat-tempat yang orang tuhmah, menimbulkan wasangka kepada kita. Jauhkan tempat itu. Awak ustaz, awak angku haji, duduk pula awak di dekat kedai tuak, walaupun awak nak minum tuak, tapi tuhmah tu apa maksudnya? Membuat orang sangka buruk kepada kita. Yang haji itulah mencuba-cuba lah tuak je orang pada awak cik duduk berjanji bahkan awak je kawan di situ. Kecik awak ke kawan sebab Allah mudah perlu juangan kecik awak ke kawan tadi. Anak apa dah tunggu dan dekat dari tuak kecik lah. Hanya memangnya biasa duduk dekat dari tuak tu. Pai awak kecik awak kau ingin menunggu di situ, pergi gitu. Rupanya kita yang lebih dulu menunggu di situ. Rancak keluar saja dari situ lah. Itu maksud zan. Maka kata Rasulullah SAW, ittaqu mawdi'a tuhmah. Takutilah olehmu tempat-tempat yang engkau mendapatkan tuhmah. Tuhmah tu sangka buruk orang kepada kita. Encak menghindar daripada situ. Maka dari situ awal mula bergunjang tu. Ghibah tu mulai dari situ. Dan nampak dan ustaz tu tadi mungkin enggaklah minum-minum tuak je ustaz tu nya aja. Apa tu je? Kadai tuak tu duduk tadi nampak dah dan pada nak ngapa-ngapa je ustaz tu dekat tuak tu dah jangan minum tuak tu memacik kalih tuak tu tak ada ustaz tu situ tu. Tapi tuhmah. Tu. Kalau mau menganalogikan sama je ustaz masuk partai politik. Ustaz masuk partai politik kanai. Jangankan masuk ke partai politik, nyobuik senam awak ada orang di situ menjadi tim sukses inyo, lanyu fitnah je awak ada orang lah. Ada ni ndak nak mengaji jawab le, ada ni ndak ni bersobok jawab le. Kemudian bulan puasa tu mengaji wak di masjid inyo mai hilang. Memang dosa gadang apa yang ada itu tu kan fitnah, kan tuhmah dia pun. Oh, seorang ustaz masuk jadi tim pemenangan sianu pada indah asli tu KW palsu itu tu. Awaklah su'uzan yang didepankan dulu. Makanya Allah Ta'ala katakan juga, orang-orang beriman, ijtanibu, jauhilah dirimu kathiran minaz zanni, memperbanyak daripada zan. Hati-hati, jangan capek buat buruk sangka ke orang. Bisa husnuzan wak dulu. Husnuzan lebih dikedepankan terlebih dahulu. Nabi SAW kalau kita baca kitab-kitab sejarah, kita baca kitab-kitab tarikh, khulasah, Nabi tidak pernah su'uzan kepada orang, tidak pernah. Hatta kepada orang yang akan membunuh Rasulullah tetap Nabi berhusnuzan kepadanya. Makanya dengan husnuzan, berbaik sangka Nabi, itulah Allah tanamkan nur hidayah kepada orang yang melihat wajah Nabi SAW. Nabi berapa hendaknya Sayyidina Umar ibn al-Khattab datang ke Makkah untuk membunuh baginda Nabi. Siapa lagi Abi Zar al-Ghifari datang ke Rasulullah untuk nak membunuh Nabi, sehingga para sahabat menahan kecil Nabi, biarkan sajanya, ni apanya kecil Rasulullah. Lapan kecil Rasulullah, ni apanya kamu kecil baginda Nabi. Husnuzan yang ditimbulkan oleh Nabi, Allah tanamkan hidayah kepada orang yang membenci Nabi, sehingga orang tadi sayang kepada Rasulullah SAW. Ini maka dalam putukan mara'a wajhaka ya Sa'ad ya karimal walidaini, mara'a wajhaka ya Sa'ad, siapa yang melihat wajah engkau ya Rasulullah, ya Sa'ad. Ya Sa'ad tu gembira, senang. Apa penyebabnya? Karena husnudzan, karena berbaik sangka daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa kita kenal dengan sahabat yang akan membunuh Nabi? Si Da'sur. Siapa lagi? Sahabat yang kemudian masuk Islam dahulunya membunuh baginda Nabi. Nabi tetap tanamkan husnuzan. Bahkan ke penduduk Taif disambut Nabi je batu, pap sampai berdarah gigi baginda Nabi SAW. Husnuzan je Nabi baru. Apa bukti Nabi husnuzan? Nabi berdoa, fa innahum qaumi fa innahum la ya'lamun. Nabi katakan, Jibril datang, Muhammad, dan impuan gunung tu ke orang Taif kau kecil Jibril. Senang saja Jibril tu nyambil gunung Taif tu impuan ke orang Taif.
Bisa. Tapi apa jawaban Nabi? Berhusnuzan je Nabi, padahal berdarah Nabi. Husnuzan je Nabi. Apa kata Nabi? Fa innahum qaumi fa innahum la ya'lamun. Tak, jangan kecek Nabi. Mereka adalah kaumku, fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu dengan aku. Tu husnuzan Nabi. Awak husnuzan ke yang payah? Payah mana husnuzan ke? Bisa dia awak ke bisa husnuzan, su'zan kata. Makanya ada istilah bahasa kasarnya gitu, ang berciri saya penganang je nah. Itu kan kasar bahasa tu. Ang ciri saya utak kepala orang tu cuma kumuh saja keluar dari utang tu benda ni. Nah, tapi kalau husnuzan yang kita timbulkan, kita takkan bisa meribah orang. Maka oleh kerana itu husnuzan terlebih dahulu. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhusnuzan juga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang ketika itu sahabat tadi meminta sesuatu ke Rasulullah. Ya Rasulullah, gila dia Rasulullah. Engkau banyak menerima rampasan perang, engkau banyak menerima ikut. Amun ada dapat dia Rasulullah. Agilah ya Rasulullah. Padahal orang kau lah dapat. Husnuzan je Nabi. Mungkin barangnya hilang, mungkin barangnya lah diminta pula ada orang, mungkin barangnya lah diagen pula. Husnuzan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau bisa kita mulai dari kini tanamkanlah berbaik sangka ke orang terlebih dahulu. Terlebih dahulu berbaik sangka, karena Allah Ta'ala katakan ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni. Hei orang-orang beriman, jauhilah dirimu daripada banyak memberikan sangka kepada orang. Inna ba'dadh-dhanni ismun, karena sesungguhnya sebagian daripada sangkaan itu adalah dosa. Nah, buruk sangka bagian daripada ismun, dosa. Nabi baik sangka Rasulullah, tak capek Nabi berang. Nampak Bilal, sudah Nabi Bilal ambil uduk semayang Bilal, padahal Nabi nak pernah mengajarkan husnuzan je Nabi. Padahal Nabi nak ada mengajarkan. Tentu yang lebih faham syariat itu tentu Nabi Muhammad. Bilal setiap uduk salat, setiap uduk salat, sehingga satu ketika terbunyilah bertaranga dek Nabi SAW, tarompa Bilal di serugo, tapak kaki Bilal, tarompa Bilal di serugo. Nabi tanya Bilal, ya Bilal, ajarkan aku apa amalan yang engkau amalkan. Kecik Bilal, tidak ada dari Rasulullah. Ada amalan yang engkau amalkan sehingga aku mendengar telapak sendalmu ada di surga, kata Rasulullah. Apa? Kecik Bilal, tidak ada dari Rasulullah. Ada tu, apa kecik begini Nabi? Kecik Bilal, setiap aku berwuduk aku salat 2 rakaat ya Rasulullah. Setiap wuduk salat 2 rakaat. Setiap wuduk salat 2 rakaat. Maka namanya salat sunat wuduk. Salat sunat wuduk tu yang pertama kali mengerjakan Bilal, bukan Nabi Muhammad. Bilal yang mengerjakan salat sunat wuduk tu, bukan Nabi kita. Tapi Nabi husnuzan, berbaik sangka yang Nabi timbulkan. Walhasil telah teranga dek Nabi sallallahu alaihi wasallam tarompa Bilal berada di surga. Wala tajassasu, jangan kita kepo. Kepo kalau tentu kepo. Kepo kalau bahasa kini, kalau bahasa awak jangan awak ingin tahu dengan apa ya, tajassasu ko lebih kepada menjadi intel. Intelnya kau maksudnya intel urusan orang. Awak curigai aja orang taruh. Awak usik orang, awak tanya orang kau. Nampak dan sianu tu lah jarang pulang ke rumah emahnya lah. Di mana lalu dan nampak sianu tu patang di situ. Jangan babi ini dulu. Cubalah awak cari. Itu tajassus namanya. Itu hati-hati tu. Jasus tajassus. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Itu penyebabnya awak menghibah orang. Berburuk sangka, kepo, ingin tahu jurusan orang, itu membuat awak buruk sangka ke orang mereka. Itu membuat kita menghibah. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Jangan kamu mencaci, menghina, meremehkan, menghibah ba'dukum sebagian kamu dengan sebagian yang lain.
Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhih. Adakah kamu mencintai bahawa memakan kamu akan daging saudaranya yang mati, bangkai saudaranya? Fakarihtumu, maka kamu akan membencinya. Takkan mungkin nyo pula awak memakan daging bangkai kawan awak. Jangankan nyo mati lah, hidup pun nak nyo gitu. Kalau orang yang mengribah, sama je nyo memakan bangkai saudaranya. Wattaqullah, takutlah kepada Allah. Innallaha tawwabur rahim. Sesungguhnya Allah Maha menerima taubat lagi Maha penyayang. Taubat kepada Allah. Yang hobi-hobi menggibah, yang hobi-hobi mencaci maki, yang hobi-hobi berburuk sangka ke orang, tubu ilallah, taubatlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang ikut sama jo penyakit kadang Pak. Ada di masyarakat Pak tu kadang penyakit. Penyakit maksudnya kalau nya inyo menggunjangkan orang, mendamamnya. Tu tanda penyakit tu. Ada. Pokoknya kalau lah nyo mendamam, tu tanda ndak ada orang nak disabit dia nyo tu. Tapi selagi ada je orang nak disabit dia nyo lah, tu sihat dia tu. Sihat ni. Hati-hati ibu-ibu jangan sebut si anu tu model itu tu nya pandai mengaji sebab dia siko kan. Si anu tu model itu tu kalau ndaknya keluar rumah mendamam tu tanda ndak ada orang nak disabit dia tu dah katanya. Akhrajal Baihaqi wa Tabrani wa Abu Shaykh wa Ibnu Abi Dunya an Jabir radhiyallahu anhu wa Abi Sa'id al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum, hati-hati kamu, wal ghibah, jauhkanlah dirimu daripada ghibah. Kecik Nabi, fa innal ghibata asyaddu minaz zani, karena sesungguhnya ghibah itu lebih dahsyat daripada pelaku zina. Lebih parah daripada pelaku zina orang yang pengghibah tu, kecik Rasulullah. Qila lahu kaifa, kecik Abi Sa'id Al-Khudri, bagaimana pula ya Rasulullah? Ghibah berbeza, zina berbeza pula. Kok bisa pula awak menghibah lebih parah pula dosa ghibah tu daripada dosa awak selaku pezina? Qala, kenapa ya Rasulullah? Kata baginda Nabi, innar rajula qad yazni wa yatubullah fayatubullahu alaihi. Sesungguhnya seseorang apabila dia berzina kemudian dia bertaubat kepada Allah, fayatuballahu alaihi, kemudian Allah pun menerima taubatnya. Tapi ghibah bagaimana? Wa inna sahibal ghibati, sesungguhnya orang yang berghibah, la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibah, tidak akan Allah ampuni dosanya sehingga dia minta ampun dan dimaafkan oleh sahibah orang yang ia ghibah. Kalau urusan zina, kita je pada Allah, taubat kepada Allah, minta ampun kepada Allah, Allah ampuni. Tapi orang yang menghibah, cukup je minta ampun kepada Allah saja? Tidak. Terpaksa awak meminta maaf kepada orang yang awak ghibah. Macam mana kira-kira tu? Datang awak kayaknya dia mohon maaf. Ada menyabut angku ke batang, kan taklah mungkin pada itu tu nah. Tu angku memfitnah dan apa? Itulah untungnya dalam syariat awak kau ada maaf memaafkan sebelum puasa, maaf memaafkan setelah raya. Tu ada hikmah itu. Sehingga dia alih je itu. Kau ada orang ke puasa, kau mohon maaf sewakyonya. Kan lama tu apa adanya. Kalau ndak pakai orang ke puasa, tiba-tiba aja awak bersebut je kawan awak, "Ni maaf saya salamu ko yo." Pastinya curiga ke awak. Berarti yang ada orang fitnah dan salamu ko keciknya kan. Itu ada untung Ramadan tu Pak. Dia alih je Ramadan. Kau ada orang ke puasa, maaf sewakyo. Habis kau orang ke raya gitu, orang lah raya gitu ya. Ondek kau orang raya alhamdulillah. Maaf lahir batin saya, minal aidin wal faizin. Tapi cuba indak di momentum puasa, indak di momentum raya, minta maaf wak ke kawan kita tadi, pastinya curiga kawak. Curiga. Mu kalau ada orang minta maaf kamu ndak momentum ke puasa, ndak momentum siap raya, mu curiga mu kayaknya. Pastinya memfitnah mu di luar, pastinya mencerita mu di luar. Gitu. Tanyalah ke didik, didik tu pernah minta maaf kamu ndak ke puasa, ndak ke raya. Entah pun hanya cerita nama di belakang tak tahu, tiba-tibanya maaf ustaz kan.
Itu gunanya ada hikmahnya Ramadan ke. Jadi sehingga ndak gampang orang ke puasa minta maaf. Minta maaf kami tu, minta maaf apakah orang yang lebih apa daripada kita. Mohon maaf. Kadang itu lo momentum dek pejabat-pejabat ko. Nya masuk ke radio, nya masuk ke TV, nya masuk ke apa dia nya. Saya sebagai PJ iko wali kota, gubernur, bupati, minta maaf. Kan lah terwakili dia nya tu, nya minta maaf tu. Dan cuman di situ disebut yaghfirlu hatta sahibah. Betul tak dimaafkan dia orang tadi itu. Tapi kalau lainnya jawabnya tangan awak onde yo sama-sama maaf buat lahir batin yo cenyo onde tu lega lapang ni. Masalah yang paling baik di akhirat besok setelah hutang piutang maaf memaafkan kau lah kau pak. Makanya itulah ulama-ulama sufi dulu tu ndak nionya ingin syuhrah tu ndak ada dia. Ingin terkenal tu ndak ada. Karena semakin awak dikenal ya semakin banyak lo fitnah. Semakin banyak lo tuhmah, semakin banyak lo ghibah. Siap kita gitu. Maka ulama-ulama dulu syuhrah, saking ingin menjaga supaya nyo ndak terkenal, kitab yang nyo tulis saja nak nyo membuat itu namanya. Ada beberapa kitab tasawuf kita jumpai tak tahu tu siapa penulisnya, siapa pengarangnya. Nah itu saking ndak nyo syuhrah terkenal tadi, takwiknya. Nah begitu. Kalau tahunya kan ni gibahnya dia orang, fitnahnya dia orang. Gitu. Tu saking ikhlas dia juga menjaga ikhlas. Dia jaga betul supaya nyo ikhlas. Nak nyebut namanya. Kalau kini kan tak ada lah. Hak cipta, hak cetak, menunggu undang-undang kawan. Kalau dia mencetak jadi hilang bab ikhlas itu. Jadi kata Nabi, hati-hati kamu daripada ghibah. Sesungguhnya ghibah itu lebih dahsyat daripada pelaku zina. Qila, bagaimana itu ya Rasulullah? Qala, kata Nabi, sesungguhnya seseorang dia melakukan zina, kemudian dia taubat kepada Allah, kemudian Allah pun menerima taubatnya. Tapi sesungguhnya pelaku ghibah tidak akan Allah ampuni dosanya sehingga dia minta maaf, minta ampun kepada orang sahibah, kepada orang yang telah ia ghibah. Wa Abu Ya'la, hadis berikutnya, Abu Ya'la, atadruna arbar riba indallah? Adakah kamu tahu siapa itu orang-orang yang pelaku riba di sisi Allah? Tahukah kalian siapa mereka orang-orang yang pelaku riba di sisi Allah? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Berjawab mereka, Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui ya Rasulullah. Qala fa inna arbar riba indallahi istihlalu irdi imri'in muslimin. Thumma qara'a Rasulullah walladhi yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Tahukah kalian siapa orang-orang yang pelaku riba? Arbal riba ni melakukan riba yang paling besar tu arbab melakukan riba yang paling besar di sisi Allah. Dijawab oleh sahabat, Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui, kami tidak tahu doh, kata sahabat. Qala, dijawab oleh Nabi, sesungguhnya pelaku riba yang dahsyat, pelaku riba yang sesungguhnya di sisi Allah itu adalah orang yang istihlalu irdimri'im muslim, mereka yang merusak daripada kehormatan saudaranya muslim. Gara-gara apa? Gara-gara dighibah, digunjangan, rusak orang, rusak. Ustaz tak ngapu-ngapu, ustaz tadi dia cik duduk di kedai tuak menunggu je kawan tadi, kan fitnah, rusak wibawanya. Begitu juga perempuan-perempuan baik, berhenti perempuan tu perempuan elok sebenarnya, cuma nampak dia inyo keluar dari sebuah hotel ala difitnah pula. Dan nampak sana keluar dari hotel, inyo keluar dari hotel tu mungkin ada pai meminta data kah, tanda tangan kah, apa kah, tapi inyo keluar dari hotel langsung aja dan nampak sana tu keluar dari hotel tadi aja. Jangan sudah tu keluar pula orang laki-laki lah tertuduh seinyo lah. Nah, merusak wibawa seorang muslim itu lebih parah dosanya dari itulah yang pelaku riba yang sesungguhnya, kata Nabi SAW. Makanya Nabi SAW katakan ittaqu mawdi'at tuhmah, takuti tempat tuhmah. Ya sama kalau bahasa orang awaknya, anggang lalu gata jatuh, anggang lalu pas pula gata jatuh, lah tertuduh aja inyo lah.
Nah, itu. Thumma qara'a, kemudian Nabi membaca ayat. Apa kata Nabi? Walladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minat, dan orang-orang yang menghina, merusak mereka akan orang mukmin laki-laki dan orang mukmin perempuan, bighairi maktasabu, selain daripada apa-apa yang mereka usahakan, capek memfitnahnya, capek, faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina, dan sungguh dia telah menuduh buhtana, menuduh tuduhan yang tak baik, wa ismam mubina, dan dia termasuk orang yang mendapatkan dosa yang nyata. Kau hati-hati Bapak Ibu, jangan buat rusak harga diri orang, irdim bri'in, jangan buat rusak wibawa orang, jangan buat rusak nama baik orang, tak boleh. Kalau lah memfitnah, rusak nama baik orang, rusak wibawa orang, rusak keseluruhannya. Makanya dia apa saksi zina tu sampai tu salah satunya. Dua saja yang mensaksikan orang tu berzina tidak diterima persaksiannya, walaupun memangnya berzina orang tu. Mana awak berdua saja kawannya, tetap tidak didengar di hakim. Tetap yang didengar di hakim pelaku zina. Tidak ada dia berzina, ada kecil pelaku zina. Padahal memang berzina ya. Cuman saksi berduanya tidak diterima lah. Begitu syariat menjaga wibawa diri, harga diri orang. Mesti kalau nak berampek, makanya awak kalau ke menangkap orang, cari kawan berampek lu, jangan langsung saya. Langsung mau dia apa pun awak kakarihnya apa nak isa. Cari kawan berampek, tangkaplah. Begitu supaya nyata, jangan merusak irdim ri'in muslim, jangan merusak wibawa atau nama orang Muslim. Hadis berikutnya Imam Muslim dan Abi Daud, atadru mal ghibah, hadis sahih. Hadis qala atadru mal ghibah, kata Nabi, tahu tak kalian apa itu ghibah? Kata Rasulullah, qalu Allah wa rasuluhu a'lam, kata sahabat, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Qala, kata baginda Nabi, dzikruka akhaka bima yaqrahu, menyebut engkau akan saudara engkau dengan apa-apa yakrahu, yang ia benci. Yang buruk wak sabik kawan ni, wak sabik inya dengan sesuatu yang ia benci, naknya suka dah awak fitnahnya, itu ghibah. Kila afara'aita in kana fi aqima akul, qalu in kana fihi ma taqulu qad igtatabtuhu wa illam yakun fihi qahbutan bahtah. Kata baginda Nabi, itu kalau dia jauh, bagaimana kalau dia dekat ya Rasulullah? Kata sahabat, jika ia ada ketika engkau menceritakan itu, maka engkau telah menghinanya, dan jika engkau tidak menghinanya, wa illam yakun fi faqad bahtah, jika engkau tidak menghinanya tapi ia berburuk kesangka kepada engkau, maka bertiga awak nak boleh berbisik-bisik dah Pak. Walaupun awak nak menceritakan kawan tadi dah, tapi inyolah tersinggung di kita. Berdosa tak inyo berburuk sangka kawan? Tidak, karena memang kita yang memulai terlebih dahulu. Maka kalau bertiga awak berkawan, bertiga je orang tak, atau berbisik-bisik awak tak, itu tak boleh. Nabi larang. Walaupun awak nak menceritakan inyo, awak menceritakan galih awak lah nya. Cuman inyolah ada perasaan kalau awak menceritakan inyo, tak boleh. Begitu syariat menjaga, ya, begitu syariat menjaga supaya jangan sampai kita berburuk sangka, supaya jangan sampai kita saling fitnah memfitnah di antara kita. Itu adanya tabayyun, fatabayyanu, kan jadi idza ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu, kalau ada berita fasik, berita nak elok, fatabayyanu, ancak tabayyun dulu. Tabayyunnya tanya elok-elok, iya ke? Indak ke? WA nya apa tanggapannya? Itu jangan langsung kita dan nak ni orang ngaji ustaz tu orang Ganjar, ustaz tu rupanya cik, padahal ndak je ada bukti orang Ganjar ada. Cik tertulis di situ aja nyantai ndak wah tulis ada orang ndak waktu ustaz tu orang kata lah masuk PDI nya kan. Capek saya fitnah. Tabayyun terlebih dahulu, fatabayyanu. Payah rasanya tabayyun, ajak mengopi ni tabayyun ni ngopi tadi tu.
Hadis Abi Dawud dan Aisyah radhiyallahu anha qalat qultu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha qalat, Sayyidah Aisyah berkata, qultu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, hasbuku min Safiyyata kadza wa kadza, ta'ni kasraha, qala laqad qulti kalimatan law mazatta bima'il bahri lamazajtuh ay la antantahu ghaira raihihi. Ini mungkin sesuatu yang protes Sayyidah Aisyah kepada baginda Nabi daripada Sayyidatuna Safiyah. Nanti kita tengok apa maksud daripada law qulti kalimatan law mazatta bima'il bahri lamazattah. Ya, kalaupun dikumpulkan engkau tak percaya, nanti kita tengok hadis ini seperti apa syarahannya. Hadis berikutnya Imam Ibn Abi Dunya an Sumayyah qalat qultu li imratin marratan wa ana 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi la tawilatuz zail faqala fidhi ay irmi ma fi fiki falafaztu mudghah ay qat'ata min al-lahmi. Ada orang yang ketikanya bercilalek, yang bercilalek qat'ata min al-lahmi itu cilalek kau cuma agak gadang. Jadi kecilnya perempuan itu satu kali, dan itu ada Rasulullah SAW di dekatnya. Sianu man sianu siapa? Sianu yang ada cilalek di pipinya, sianu yang ada potongan daging di wajahnya. Nah, menyebutkan yang kalimat seperti itu saja, nah itu sama dengan sesuatu yang ghibah. Kenapa? Karena dia nak menginginkan juga sebenarnya ada cilalek tu dah, seolah-olah penginan. Berbeda kalau cilalek pemanis, ada cilalek di bibir kau ketek saja, tu kan cilalek pemanis. Ikut cilalek tu bukan cilalek zail qata' alami. Tompel, ya tompel namanya tu. Yang hitam itu tompel, ya. Ada yang mode peta bagai yang apa. Itu tu nyesabik dek lelaki-lelaki ko di hadapan Rasulullah menandai perempuan tu. Padusi nama mana kok? Nama tompel di mukanya tu. Itu saja yang kita katakan yang seperti itu tu. Itu bagian daripada tawil zil. Bagian daripada termasuk menghibah orang awak. Nah, begitu. Ya Allah, awak acuk ni. Suhai nama mana kau? Suhai nan tengkak tu aja awak kan biasa semua itu aja tu ya. Rupa itu tu termasuk bagian daripada riba. Nah, bayangkanlah. Karena bima yakrah. Tak boleh awak menandai seseorang dengan fisiknya tadi itu, tak boleh. Nah, ambo ke rumah Sianu lu, ke rumah Burhan. Burhanan mana kau aja? Burhanan hitam tu aja kan. Nan hitam tu aja. Itu kalau ke fisik itu penghinaan. Itulah termasuk bagian daripada riba. Atau sebab apa Sianu mana? Itu yang hilang telinga cik tu kerja. Kadang awak minta maaf lu ke orang, maaf anda awak menghina ke orang yang Sianu tu kan ikut pula gayanya. Sama je dia. Fidhi irmi ma fiki falafasdul mudaghah. Nah, hati-hati. Hadis terakhir Abu Syekh, man akala lahma akhi fid dunya quriba ilaihi yaumil qiyamah fayuqalu lahu kuluhu maitan kama akaltahu hayyan fayakuluhu wa yakluhu wa yadhju. Siapa yang memakan daging saudaranya di dunia ini, maka dihampirkanlah akan daging itu kepadanya nanti dari kiamat. Fayaqul, dia katakan kul maitan, kau makan ni bangkai ini sebagaimana kemarin engkau memakan dalam keadaan hidup. Maksudnya awak yang memfitnah, meribah orang kini tu, itu dia gen ke kita besok, sebab ibaratkan seperti bangkai, disuruh kita memakan. Makanlah sebagaimana kalian memakan dalam keadaan mati, makan pula lainnya. Sebagaimana kalian memakannya dalam keadaan hidup, makanlah dia dalam keadaan mati. Hadis terakhir Imam Abi Dunya, man ightaba, siapa man ightiyaba indahu akhuhu muslim,
siapa yang menghibah saudaranya muslim wa indahu akhuhu, dan dia ada di dekat itu. Orang memfitnah awak, mohon maaf, orang memfitnah kawan awak, ada awak di situ. Orang menceritakan buruk kawan awak, ada awak di situ. Orang menceritakan kawan dekat awak tu, ada awak di situ tu. Walam yansuruh, dan dia tidak menolong. Maka siknya nak empelot nak model itu ceritanya dah. Indak leciknya dengar aja deh nyonya orang memfitnah kawannya itu. Padahal tahu yang sebenarnya. Wa huwa yastati'u nasarah. Padahal dia mampu untuk memberikan kejelasan kepada orang yang menghibah kawannya tadi. Tapi naknya tolong. Apa kecil Allah baginda Nabi SAW? Azallahu Allahu fid dunya wal akhirah. Allah hinakan orang itu di dunia dan di akhirat. Maka hati-hati ya bapak ibu-ibu. Kalau ada orang memfitnah kawan awak, orang memfitnah dunsana awak, awak tahu asbab ceritanya, kita tahu apa permasalahannya, tapi tidak awak tolong no, awak perangai aja, awak pelapis je. Apalagi kalau awak satu pula, oh iyonya memang model itu tu mahnya, awak angit-angit pula, pada awak tahu cerita sebenarnya. Azallahullahu fid dunya wal akhirah. Allah hinakan orang tu di dunia dan di akhirat. Nah, bayangkan. Jadi kalau awak tahu kisah tu, tahu awak cerita tu hasil daripada orang fitnah tadi tu, dah tolong. Tak model itu ceritanya dah. Kau dah bertanya dan kau ustaz ku modeko gitu. Aku nak antok saja awak, anyang saja awak. Azzalahullahu fid dunya wal akhirah. Allah hinakan orang itu di dunia dan di akhirat. Maka jangan macam-macam bapak ibu-ibu. Ada peluang awak menolong kawan awak, tolong. Ada peluang kita karena yang kita tahu. Jangan biarkan. Salah satu hikmahnya kenapa Allah menghinakan dia, karena dia memberi peluang kepada orang lain untuk melakukan dosa, padahal dia tahu itu adalah perkara dosa. Tahunya itu tu fitnah, tahunya itu tu ghibah, tahunya itu tu tidak ada cik je dah. Karena awak lebih tahu. Nah, nyepalapai aja orang tarik berkembang pasan barantai. Dan orang tersebut tadi sampai lo ke rumah dan sampai lo ke anak bini sampai gitu. Maka perlu pak, perlu. Falam yansuruh. Siapa yang menghina, siapa yang menceritakan, siapa yang menghibah daripada saudaranya dan di sisinya, ini seorang muslim, wa indahu akhu muslim, dan di sisinya orang menceritakan tunya ada di situ, falam yansuruh, dia tidak menolong orang yang diribahkan tadi, padahal tahu cerita sebenarnya, wa huwa yastati', bahkan dia ini mampu untuk menolong, bukan sekedar bisa menolong saja, memang mampunya untuk menolong. Azzalhallahu fid dunya wal akhirah, maka Allah hinakan pula lah orang ini di dunia dan di akhirat. Nah, jadi kalau kita tahu cerita aslinya sebenarnya, sampaikan. Nak mudah itu soalnya cerita modeko. Ko infonya A1 keniko pula ko. A1 ceritanya modeko. Itu Bapak Ibu. Hadis. Nah, ini hadis terakhir. Qala Ahmad Ibn Jabir, Imam Ahmad daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah. Imam Ahmad di dalam musnadnya hadis riwayat Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan. Sayyidina Jabir berjalan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fartafa'at rihul muntitah, kemudian keluarlah kami menghirup bau bangkai, bau busuk. Muntinah, bau bangkai, bau busuk sekali. Faqala, apa kata Nabi? Atarawna ma hadhihi rih? Tahu tak kalian bau ini dari mana? Tahu tak kalian apa bau busuk ke bau bangkai ke, kata Rasulullah? Tidak ya Rasulullah. Kecik Nabi, hadhihi rihul ladhi yaghtabuna al-mu'minin. Allah, astagfirullah. Kecik Nabi, inilah bau daripada orang-orang yang menghina, mencaci maki, memfitnah, menghibah mukminin, saudaranya mukmin. Jadi rupanya di dunia ko orang-orang yang suka menghibah, memfitnah itulah babaun juga.
Nah, apalagi besok di akhirat. Tabawna Nabi SAW, ma warihan muntinah atarawna ma hadiri harihul ladhi yaghtabu mu'minin. Biasanya para wali-wali Allah bisa membaunkan ini. Kadang nak nionya bersobok, kadang datang pejabat, datang apa nak nionya bersoboknya, ndak katanya. Kadang kalau nio bersobok tu nyetutnya mulutnya dia, nak nionya. Karena memang terbaun oleh dia. Nabi kata busuk baunya, membangkai kepada orang-orang yang selalu menghibana memfitnah. Hadza wabillahi at-taufiq, wallahu a'lam bissawab. Ada pertanyaan? Silakan Pak Azmi. Ya, sebenarnya kita termasuk menghibah juga sebenarnya. Itu termasuk bab ghibah. Ya, termasuk bab ghibah. Ya, kenapa ini termasuk kepada bab ghibah? Ya, karena kita ikut menceritakan sesuatu yang kadang kita pun tak tahu pasti tentang kisah itu. Awak tak tahu pasti. Tapi ketika kita memang ada sebagai pelakunya di situ, ingin kita membuktikan kepada orang bahawa itu memang palsu, boleh saja. Ya, sebagai syuhud, namanya sebagai syahadat, sebagai saksi, boleh, tak mau. Oh iya, palsu tu tak ada tu, dia tahu dengan kita, boleh. Makanya kan ada apa namanya, ada ghibah atau apa yang dibolehkan itu tu kan. Yang dibolehkan ghibah itu ada diantaranya itu menyebut keburukan yang ada pada seseorang yang ia akan menikahi orang lain, itu boleh. Umpama awak tahu awak bertetangga je inyo, awak je inyo akan menikahi saudara kita, family kita lah akan nikahi. Awak tahu pun dia apa inyo, boleh awak menyebut inyo kepada saudara kita, jan jai inyo ndak semayang doh, kerajonyo berzina, kerajonyo berjudi, kerajonyo minum khamar, jan inyo boleh itu. Dalam hadis tu ada 5 ghibah yang dibolehkan. Seorang suami menghibah sang isteri, seorang isteri menghibah sang suami, ya. Menghibah maksudnya menyebut keburukan suaminya di depan hakim, boleh. Jadi kecil hakim, apa dia ibu minta cara ibu nak taluk dan jelaki dengkol ledah pak hakim. Apa tu ni? Laluknya lah bakaruh, makannya lah batambuhnya. Ni sabuk sada buruk lakinya ke hakim. Boleh. Ketiga, pokoknya 5 ghibah yang dibolehkan dalam Islam. 2, ketiga tadi tu. Ketiga apa lihat? Ketiga, ulama hadis yang menyebutkan kecacatan rawi. Oh, perawi tu nyo kadzab. Oh, perawi tu nyo dayak ko maksudnya lah cok pelupo. Oh, perawi tu boleh. Yang keempat, seorang saksi yang bersaksi dia di hadapan hakim, memang nampak di matanya laki-laki itu merusak masjid. Memang nampak dia laki-laki itu, ada orang tadi kalau laki-laki itu inyo mau mecahkan seluruh kaca masjid. Jadi saksinya nyasabik, iyo laki-laki itu kurang ajar, inyo tiba-tiba aja nyo datang ke masjid nyo pecah apa boleh. Yang kelima, ghibah yang kelima apa? Ghibah yang kelima yang dibolehkan, seseorang meminta fatwa kepada mufti. Seseorang yang minta fatwa kepada mufti, maka boleh ia memburukkan akan asbab daripada fatwa. Contoh, seorang suami datang kepada mufti, saya ingin mencari sebuah hukum. Tentang apa pak? Tentang istri saya, hanya sabit dia aib bininya lah, yang ketika ia marah-marah kemudian menyebut nama orang tua saya. Kan aib tu, menghibah bininya kepada si mufti. Boleh, tujuannya untuk mencari sebuah hukum. Apakah boleh saya menceraikan isteri ini atau tidak? Akan mencari sebuah hukum. Nyeburuan bini dia ke mufti supaya dia mendapatkan sebuah hukum. 5 itulah yang dibolehkan ghibah dalam Islam. Lebih daripada 5 itu tak boleh. Nah, makanya tak ada di situ dibolehkan partai politik, calon presiden, calon bupati, calon gubernur, calon apa. Nah, apa caranya tu? Orang borek bab ghibah. Kau awak lah mengaji awak, tapi kadang awak terjerumus juga kepada itu tu kadang.
Karena kita memang awak mendengar, membaca, itu terpaksa ikut kepada apa komentar yang berlaku. Ada membaca, kita mendengar. Nah, apalagi kini kau keputusan menang kau tak salah, kau tanggal 20 kau. Entah mau dia apa, kau nak tahu gitu kau. Betul tu Pak. Ya kan risiko awak lah. Minta ampun selawat kepada Allah Ta'ala. Karena kita memandang, kita menengok, kita telinga mendengar, mata membaca. Ya tentu secara tidak langsung ya kita ikut je sebenarnya dalam bab ghibah. Gitu ni. Ya ghatab ba'dukum ba'dha. Ya, mudah-mudahan Allah ampunilah. Ya, mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa kita, Allah terima amal ibadah kita, dan Allah berikan kepada kita malam Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila siratikal mustaqim. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.